Kamoe nyoe generasi korban dom. Watée nyan mantong dom. Konflik nanggroe reuloh agama. Dan ureuëng droeneuh na konflik droeneuh lah. Konflik likot nyan. DI TII. Nyang pat Bang Ih lawan. Nyang peureuté ureuëng nyoe nyang payah dua ho takengan, dak payah teungoh, payah teungoh teupang dah. Pajan teureumpak beuet. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe hana ileumé agama, lé geutanyoe uroe nyoe han ék tapeuna buet dalam keubaikan istiqamah? Kareuna ureuëng syik geutanyoe lahé geuh lam jameun prang. Lahé nèk geutanyoe barô lheueh-lheueh meurdehka. Pane ileumé? Ureuëng malém ka abéh meuninggai. Ureuëng malém-malém ka abéh itimbak lé Jepang. 350 thon Aceh dalam peperangan. Leubeh na kureueng tan. Putra tinggai 300 thon prang. Konflik barosa di Aceh, 30 thon dari phon konflik, lheueh nyan trok damé, kiban hi geutanyoe. Nyoe peugah meukeue-keue, hana peue-peue. Na saksi udeb pat. Markot. Nyoe kamoe awak buet meuleusah. Tuha geuh nyan lé ngon lôn. Ha, awai lahé geuh nyan. Kamoe ureuëng buet meuleusah, meuleusah lôn deungoe. Bak Teungku Imum Du, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tiba-tiba teungoh kamoe beuet-beuet i meuleusah, i musu budé. Watée nyan meunyoe hana salah, lé daerah Meulasah Tambu. Watée keujadian timbak anggota keramien lhèe-lhèe pu. Pokok jih musu budé. Lam masa musu budé nyan dudoe ka jaga malam. Watée ka jaga malam, ureuëng rayeuk-rayeuk ka yue jaga malam. Watée jaga malam nyan piasan malam uroe nyoe ka, watée nyan ka maté. Ureuëng ka hana geuteubiet lé u meulasah, lôn lôn rumpok ngieng. Mantong i gampông watée nyan lôn mantong jak sikula SD. Poh 12 malam, poh 11 malam, trok peurintah i meulasah, bak miek. Ureuëng agam teubiet, peuteubiet sente, peuteubiet parang. Nyan nyang blang Meulasah Tambu, hu sente lagée hu meuh. Putra jak seutôt hom, lôn hana muphom manyak lôn mantong watée nyan. Poh 3 malam, ureuëng tuha-tuha, ureuëng rayeuk-rayeuk lam blang. Lam blang nyan lateueng hai ék jak ateueng, jak seutôt, jak seutôt, peue lé seutôt hana tateupeue teuh manyak teuh. Nyang lôn keuneuk peugah watée nyan hana beuet lé meulasah. Teungoh-teungoh beuet rab kali trok. Ureuëng kaya geuh. Kamoe i lueng teungoh meunyoe reutak lôn, lôn, Markos dan nyang rakan-rakan kamoe, na nyang mantong, na nyang ka meuninggai. Ha, na nyang ka teurayeuk, na nyang na i gampông, na nyang ka lam rantau. Kamoe nyoe generasi korban dom. Watée nyan mantong dom. Konflik nanggroe reuloh agama. Dan ureuëng droeneuh na konflik droeneuh lah. Konflik likot nyan. DI TII. Nyang pat Bang Ih lawan. Nyang peureuté ureuëng nyoe nyang payah dua ho takengan, dak payah teungoh, payah teungoh teupang dah. Pajan teureumpak beuet. Ureuëng i likot nyan, tadeungoe ceurita-ceurita ureuëng i likot nyan, toh ureuëng i likot nyan na seujarah meunyoe jameun, peureuté Abu Kumala, Abon dan ureuëng-ureuëng awai dum. Nyan ureuëng nyan ureuëng udeb lam masa prang. Jak beuet cue-cue. Jak beuet cue-cue. Berarti di Aceh nyoe, di Indonesia nyoe Aceh lah tanyoe tapeugah. Karena tanyoe inoe lahé, inoe kehidupan teuh. Pakon Aceh nyoe tidak ada lagi peradaban? Jawabannya, karena negeri yang dilanda peperangan yang panjang tidak akan pernah terjadi peradaban yang aman. Hana peradaban nyang göt. Nyoe uroe nyoe teungoh tacetak-cetak ureuëng barô, teungoh tacetak-cetak generasi barô. Prang lé lom. Watée prang maté dayah. Watée masalah, watée barosa nyan, watée konflik barosa. Ureuëng ijak u dayah ka jak beuet, imusom. Jak musom lam dayah. Mandum dayah peunoh. Aman, gadôh lam ureuëng. Teukeudi meunyoe iteupeue nyang bahwa intan nyan na geumusom ureuëng salah, salah meunurot nyan. Maka darah dayah nyan juga terancam. Padum boh dayah hana jadeh udeb gara-gara konflik. Meunyoe bak geutanyoe inoe Jeunieb, salah satunya Darul Atiq Putra. Nyan kan teungoh udeb dayah. Allahummaghfir lahu warhamhu, teungoh neuseumeubeuet dayah, teungoh na ureuëng, tiba-tiba lam konflik nyan ureuëng takengon woe, takengon ureuëng Pidie woe keudeh u Pidie. Itu gara-gara konflik. Kenapa bisa konflik? Karena phon ilée konflik batin. Konflik perasaan. Makanya Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu. Karena hana puas kehidupan, karena hana pulan, karena hana pulin, karena meunoe, karena meudeh, dudoe meusapat-meusapat ureuëng nyang hana-hana paih nyan, timbul lé saboh keukuatan. Mula jih nyoe pat, nyoe nyang geupeugah nyoe, anakmu adalah amanah Allah. Huköm didik aneuëk, maka nyan keuwajiban. Kalau kamu ingin mendirikan satu negara, jangan engkau terlalu berharap pada orang yang sudah tua. Maka didiklah generasi yang ada bersama mereka. Nyoe keu geutanyoe inoe. Nyoe geutanyoe inoe Lancang Raya. Kon lôn peugah ata-ata thot, karena lagée nyan lah keujadian. Bak geutanyoe inoe na balée peungajian, bahkan watée nyan na neuseumeubeuet lé Teungku Imum, meulasah na miet. Na balée Teungku Baiti empat. Ideh barô pih na balée. I Lancang, i blah Lancang na balée. Teutapi aneuëk miet nyan hana meuatu, hai beuet lam gampông. Han seb gurée, han seb nyoe, han seb jih. Hana lahé TPA. Hana lahé didikan pertama. Taneuk peugah bak mak, bak ayah, mak nyoe sibok. Ayah sibok karena udeb tanyoe ureuëng peudeh. Karena udeb tanyoe kon ureuëng nyang na péng. Beungoh neuteubiet ayah neujak u laôt. Lé mak ka geujak ho nyang mungken. Aneuëk tinggai rumoh sabe keudroe-droe. Han tateubiet deuk. Akhirnya mereka tak punya pendidikan, hana soe arahkan. Ada kejadian-kejadian yang janggal nyang tangieng. Pribadi lôn, lôn musyawarah ngon ureuëng tuha gampông, lhée boh gampông. Hei ureuëng tuha i barô, ureuëng tuha i blah Lancang, hei ureuëng tuha meulasah blang, duek watée nyan siat. Sigohlom keujadian, reuncana tacok TPA. Ka lheueh na keusimpulan, paih lôn khutubah Jumaat, lôn peugah pengumuman di seumeujid. Mulai singoh, insya Allah, inoe dayah ka tateurimong TPA. Beudôh barô trok aneuëk miet. Ha. Ilôn lôn peulaku nyan. Pakon lôn peulaku? Karena lôn pribadi ka keunong lôn. Si Abang Muzani, poh 12, icabot ikula di Babussalam. Ka iwoe u rumoh, mata kawi langkeh, nyan sipanyang ateueng neuheun. Poh 9 malam ipuwoe lé awak nyoe barô ka teungeut bak neuheun gob. Hék keumawi. Ka abéh iwét, ka iwét-wét. Ilôn lôn cok keusimpulan sidroe dudoe untuk lôn peuseulamat aneuëk lôn saboh. Tayue jak beuet hai tem. Iwét-wét keudroe inoe. Aneuëk miet. Aneuëk miet nyoe jijak bak ngon ramé-ramé, ho-ho ramé ngon. Meunyoe teukeudi hana lôn peuna TPA, watée phon hana reuncana peugah TPA karena hana gurée. Watée hana gurée nyoe hék teuk. Hana soe jaga sabab aneuëk miet payah tapeuduek 10-10 droe nyan abéh lé. Lheueh udeb TPA, barô keujadian. Aneuëk lôn item tamong sikula, item ék beuet. Karena hana ngon inoe. Sabab nyan iwoe keunoe payah ék beuet cit. Rupa jih lagée nyan, bicara. Hana taneuk peuseulamat droe, payah peuseulamat gob. Meunurot cara geutanyoe, meunurot mampu geutanyoe. Trok bak tingkat payah tabloe bajée seragam dan lain sebagainya, payah tapeuna Quran, macam lah payah tapeuna. Karena tujuan untuk kebajikan. Harapan pat, keu ukeue. Masjid nyoe peunoh watée rayeuk awak nyoe singoh. Hana pat taharab geutanyoe nyoe, aneuëk miet dayah nyoe mukim nyoe kon mustautin. Aneuëk miet dayah nyoe ureuëng mukim, kon mustautin, han teurangkat Jumaat nyan jih. Sabab jih kon aneuëk miet gampông nyoe. Jih nyan wajéb jak bak Jumaat, teutapi ahli Jumaat meusti ureuëng Lancang Raya. Lé ureuëng nyang ka leubeh awai rayeuk bak awaknyan, ladôm na, ladôm hana. Ladôm pulan, ladôm puléh. Maka ilôn lôn peugah, lôn wasiet bak gurée TPA. Aneuëk agam uroe Jumaat teutab jak u dayah. Peubuet jak bak Jumaat, absen peudeb. Nyang hana jak bak Jumaat, maka jih nyan tapura-pura na deunda. Nyang nyan agam-agam. Itho dak banyak mam nyang ijak u masjid dak bayar karu bagi, bah karu keudeh. Pakon teuma karu? Nyoe kalau meunan péng teuh, nak meunan péng teuh, tan peugöt cit taman TPA. Nyan ubat bak binéh masjid ataupun ikeue masjid bak sagoe nyoe lheueh tatôb gôt-gôt bèk rhot u dalam. Taneuk mita ayun-ayun saboh, taneuk mita teumpat-teumpat cruh-cruh nyan beu item jak u masjid. Paléng kureueng masjid ka itupat. Hai teumo masjid bèk, hai itupat masjid mantong, hai itupat nyan masjid. Grob-grob nyan aneuk miet, permainan nyan aneuk miet. Na lôn baca bak saboh tulisan daripada catatan ulama Turki, "Gundahkan hatimu, susahkan dirimu, kalau di masjidmu tidak ada lagi kehadiran anak-anak." Meunyoe aneuk miet ka hana ijak lé u masjid, aneuk miet hana ijak lé u meulasah, nyan ka bahaya meulasah nyan. Nyang tukang jak bak traweh lawét nyoe soe? Ureueng peukadru traweh gob jameun. Nyan jipeugah gong. I kamoe jameun meulasah, oh, surat-surat traweh gob. Até karab saleuem beudôh jak duek dayah ke. Até phon plueng, meu'en giti macam-macam tu, roh long-long nyan. Silak tabé ngon ureueng seumayang. Macam-macam dum buet teuh. Geumé teuh meulasah. Watèe ka brat karu, geugeureuhem teungab lé siat. Mé ka brat that karu, geupeugah geuyue meu'en i luwa, nyang hanjeuet woe u rumoh. Dan woe pih hantom jih, hana suwa. Lampu hana bak jalan. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah, biasakan anakmu itu berbuat kebajikan. Artinya, peurunoe aneuk tanyoe bak buet göt, mé jih bak seumayang, mé jih bak ék beuet. Nyoe meuseutôt keuri taék beuet na aneuk agam tanyoe sajan nyang ka jeuet tamé-mé, nyang pakat jak u dayah. Pat taék beuet meulasah, mé jih meulasah. Mé-mé keudroe nyan meulasah jih. Watèe ka imeu'en-meu'en meulasah, pakon meunan? Akhirnya anakmu itu, wa huwa qabilun, aneuk pasti diteurimong, putra nyang diteurimong, likulli ma tasya. Apa yang ada dalam kehidupannya, itulah yang akan berkembang setelah dia dewasa. Kalau dia itu mailun ilal khairi, maka dia akan berbuat yang kebajikan. Meunyoe jih biasa tamé bak göt-göt, nyoe jih akan göt jih. Dan kalau seandainya aneuk geutanyoe, wa mailun ila kulli ma yamilu ilaihi, anak itu akan berbuat bagaimana semasa pertumbuhan dari kecil hingga dewasa, apa yang engkau ajarkan kepada dia. Nyang keujeuet na ureueng gét, na ureueng lam gampông, na ureueng dalam donya nyoe, gobnyan geuseumayang geutem, atoran hana geudeungoe. Karena ayah geuh ureueng seumayang, mak geuh ureueng seumayang. Seumbahyang nyan ka jeuet keu adat, atoran meudeh-meudeh that hana geudeungoe. Até geuseumayang nyang jaroe mapiet-piet hana geupeureumeun, geupike hana beutôi. Oh, até geuseumayang gobnyan nyan aurat deuh, cara tôb aurat hana geudeungoe. Tapi gobnyan geuseumayang. Pakon geuseumayang? Seumbahyang nyan adalah keulakuan keuluwarga. Nyan tabiat geuh. Teutapi deungon atoran agama nyan salah. Pakon salah? Meunyoe nyang salah, pakon han geujak beugét? Pakon han geujak meurunoe? Uroe nyoe na aneuk tanyoe nyang ka rayeuk nyang ka lheueh tapeukawen. Tateupeue jih nyan uroe nyoe salah. Tapakat ék beuet hai tép. Dan sahoe hana ijak. Beuet rata sagoe na, ijih tateupeue hai jak. Cit tateumanyong, ikhém uroe. Jak jeuet, jam 6.30. Tengok pihak ita peupanyang jika na aneuk ni. Hana mangat tapeugah haba ngon awak rayeuk. Tapi aneuk nyan bak saboh watée akan malée geulhom lé Allah Taala rasa cinta terhadap agama karena yah ngon ma ureuëng jak beuet. Nyoe uroe nyoe tanyoe nyang jak. Tajak, tajak, tajak. Na ureuëng geuteumanyong, hai ureuëng jak-jak keunoe dayah ataupun meureumpok-meureumpok. Kiban cara lé biya nyoe awak nyoe tadong peugah bi. Ka pulan, ka pulan, meunurot keuadaan lawét nyoe lah. Ha, secara kehidupan, ureuëng syik ka meuri hana aman. Itu biet malam, itu biet lheueh maghrib iwoe, lheueh suboh iwoe. Tidak tanyong pane iwoe ceng-ceng, itamong lam kama. Sapeue hana tatanyong. Tamuyue hana ipeureumeun, ijak buet droe. Nyan mandum ureuëng geumeungeuluh. Na ureuëng nyang geujak jok nan aneuk geuh keunoe dayah, lôn peugah bèk neujok bak lôn, neujok ju keudeh bak awak nyoe itu masjid. Neuyue meudoa ju. Tameudoa ngon doa-doa aneuk yatim nyan beuubah. Insya Allah Taala doa awak nyan kadang geuteurimong lé Allah Taala. Kon kadang, si geuteurimong. Man peulan-peulan tapi pasti dan kadang. Na ureuëng lheueh beuet-beuet yatim meutujoh seupôt. Imeuseulaweuet-meuseulaweuet lé awak nyoe malam Jumat. Na nyang gak cok ie dalaé keunoe malam Jumat. Pakon? Batat até geuh. Han galak geuh lé keu agama. Jak beuet ka beu-o, jak samadiyah ka beu-o. Tapi igat nyan seucara keuhidupan han geuteurimong nyan. Beu-o han geutoh lawan, pokok jih ka hana droe keujak. Allah Taala mantong geubri ingatan keupada gobnyan, "Nyoe nyang lôn peubuet lawét nyoe lôn ka salah." Teutapi geuneuk lawan pih hana keunoe, na nyang geujak keunoe gata nyang kiban cara biya ngak bék beuna até, ngak bék beu-o teuhadap ibadat. Meunyoe bak lôn na tanyong lôn hana kuteumé peugah, tameudoa-meudoa lôn peugah. Idroeneuh meudoa, ilôn lôn meudoa, tapeuka meudoa ngon awak nyoe. Ha, na meuduek-duek ngon aneuk miet nyoe, ngon leumiet até teubacut. Meunyoe ék na watée neujak-jak keunoe u dayah, tameuduek-duek ngon aneuk yatim nyoe. Mah na teupeue mé biya beuki hana payah mé sapeue neuduek neupeukhém-peukhém dan tanyong bak gampông nyoe. Neunasehat-nasehat awaknyan neupeukhém-peukhém. Tanyoe ureuëng peuseunang até awaknyan, insya Allah Taala akan geubri keulembutan até lé Allah. Kan ka lheueh neupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata até ka kreueh bak taibadat, gata até ka hana mangat lé untuk berbuat taat, ambil anak yatim yang ada di lingkaran hidupmu, sidroe jeuet, dua droe jeuet. Cok aneuk nyan neupeugah, puwoe u rumoh, wa ya'kulu ma ta'kulu. Berikan makan kepada anak yatim itu apa yang engkau makan." Hana geuyue sie unta lé Rasulullah. Peue treuk tanyoe makanan di rumoh cok uroe nyan? Bak manok, bak manok bi jih. Beuseunang ni. Taiwoe inan, na péng teuma 5.000 tajok, nyang pat seudeukah na beuh, ka meudoa keu lôn beu ibadat beuh, gét ikheun. Nyang keu gét nyan doa. Padahai ni doa na ya lôn jaroe. Bi Allah nangku apa nyoe uga kai. Ka lé geuh. Hai aneuk miet nyoe nyang peureuté awak ideni nyoe, ideni raman, pai teupeue, sapeue meunan droe di teuh. Ha, deuh tajok seudeukah ka meudoa beuh. Ha, ihing droe. Nyak ka meudoa keu lôn beugak kai beuh. Gét. Na ibu jaroe, Nabi Allah tangku apa nyoe bék pungo gulé. Nyak nyoe beugak kai. Beugiak keu seumayang, beugeubeudoh, beugeugada tuboh. Hana nyang idong keu jih. Tapi kheun gét nyan, itulah doanya. Doa bak geutanyoe, gét nyan bak awaknyan. Insya Allah Taala pasti akan ada perubahan. Bacut-bacut. Nah, tameudoa. Karena aneuk miet yang sebenarnya dia itu setelah Allah Taala mengamanahkan kepada mereka itu bak geutanyoe, aneuk nyan amanah Allah, geutitip bak geutanyoe, bandingan até aneuk lagée keureutah putéh, bandingan até aneuk lagée peurmata, bandingan até aneuk lagée sikrek keureutah nyang hana tatuléh sapeue. Dan bak keureutah nyan dumpeue jeuet tatuléh, bandingan até aneuk miet, keuhidupan aneuk miet, peue kheun peurilaku aneuk miet ukeue nyan peureuseh lagée kasét kosong nyang jameun. Kasét tip, kasét kosong, nyan peue nyang tareukam, nyan reukaman nyan imat. Nyoe uroe nyoe tareukam beuet bak kasét nyan, imat beuet. Hana galak teuh lé beuet nyan. Ataupun ka jeuet tahafai tanyoe beuet nyan, tareukam pidato, imat pidato. Tareukam lagu, imat lagu. Nyang peunteng watée tarekod jih peue, meunan kah até aneuk miet. Meubalek-balek jih. Peue-peue nyang biasa, tapeubiasa aneuk ngon HP. Nyan jih HP sabé. Pakon han glah ngon HP, karena até iklik lé nyoe tajok HP. Tanyoe pih han tadeungoe iklik. Taseutôt lé tanyoe nyang toh nyang lucu. Nyan jih hana gaidong hai teumpat seutôt keurôi. Oh watée. Oh watée. Iklik. Ipeugah neucok ata barô. Ingat. Almarhum, almarhumah si Adek Jauhara. Hai lôn kupeugah, tapeugah lagée nyan cit, tapi até iklik aneuk droe teungoh taseumeubeuet nyan roh tapeuleumah peue nyang jeuet. Bék meuganggu. Hana, nyang penting bék meuganggu lé siat nyang teungoh taseumeubeuet. Nyan meunyo ka iklik, tacok HP tapeuleumah. Peue nyang jeuet ingieng jeuet inan. Jih teupeue dan teupeue hai sukée-sukée nanggroe. Nyan ngon bayang nyan. Oh watée dudoe, ijih oh watée HP, teuudeb HP meunyo na ingieng HP saja ni, teutap jak jok papa-papa. Na lagu bak HP, lagu anak-anak, leh oh mama, oh papa. Nyan nyang ipeuduek iyue ngieng. Nyan gohlom rayeuk ih. إن الله